Lo mboniso ubizwa ngokuba Khumbula iAfrika, Khumbula uSobukwe. Usapho lwakhe luthi oku kungadlala indima ebonakalayo ekugcineni umzila neemfundiso zikaSobukwe kulungiselelwe izizukulwane ezizayo. Njengetshantliziyo lomzabalazo wayetshotsha entla kwiphulo elichasene nokuphathwa kwamabhasi. Wavalelwa eRobben Island ukuqala ngo-1963 wakhululwa ngo-1969. The exhibition means a lot to not only the Sobukwe family, but to South Africans. It's symbolic in the sense that Robben Island is trying to diversify its own offerings. Iimfundiso zikaSobukwe neembono zakhe zisaqhuba nokukhokela umbutho wawusekayo iPan Africanist Congress of Azania. We are grateful. We are grateful that slowly but surely Sobukwe's name is coming up to the public. We are grateful that slowly but surely everyone is starting to understand what Sobukwe, who Sobukwe was. Esinye iswenye somzabalazo esasivalelwe eRobben Island, utamkhulu uKwedi Mkhalipho ominyaka i-89, uqhwabela izandla lomboniso kaSobukwe. Sobukwe not only serve Africa as a whole, but he has given pride to us who are younger than him. Ngalo mboniso ziza kugcinwa iimfundiso neembono zikaRobert Mangaliso Sobukwe de ziqingqe ubomi bezizukulwane ezizayo.